church member nunc ruina, asei Children Day na activities kazauhloumei ta pu e. Asei ruina, ai, raloumei tui thu, Mariam tui ralou kan the. Mariam samei pui hei, Moses zat ti, nthaumei, lamei pan e. Kamei hei Israelmei nunc ta nzam nzailou thanmei pui khat e. Kata Bible khou ravmun timei pui na thay e. Kageina Moses ta alau bou khou kamei ruina makuan thaulou e. Kumna Moses rui Red Sea tuang khou Mariam rui Ravguangc ta thuanna, Ravguangc ta thuanna, kumna kamei rui lu kasiamna Israelmei pui nunc le suan nduak re. Kummei tiki Mariam khatni Aaron hei kamei Seitaan rui thiammei bam kabou rui the. Samei thu Moses khatni kanow ta sa kasi tha bam de. Kanow hei Israelmei khang kan e. Ethiopiamei Cushite pan e. Kanow hei kalui the simei zat re. Kumna kaki the gu pan e. Kumna Mariam khatni Aaron kanei hei pau kapoulou the. Kalam thu kanei Moses khatni kanow ta sa kasi the. Kumna Ravguangc rui Moses ta kapahloumei bampi phungc tei kanei muh kan the. Kumna kanei hei Ravguangc rui kahawmei taanv ta kan the. Howti zauzimei lwm naimei zaeng rui, Ravguangc rui lwmpoucna Maria ta meicpingmei phaanmei leina kadik khat khou guay sini ngam khwan the. Hei tei gun kumcna mpuan e sa. Kumna, kummei tiki kamei hei lwngnai kumna Moses ruina Ravguangc khou sa the, Hei Ravguangc, kata tiga dat tho. Kumna Moses kaneimei paan rui zaeng chanei taanv Mariam hei gay dat khwan e. Hei tuang pary khou katowmei thu, Ravguangc rui kapahloumei maansei khou Seitaan rui nthiam e. Howti zauzimei hei paap de, sa rui sei akhat ta sa simei paap de, kumna Ravguangc rui kapahloumei maansei ta sa simei paap de, tuang pary de tuang de, tuang de. Thank you.